Buenas tardes, ¿cómo están? Quería hablarles de una falla muy común en el Honda de 6 cilindros o 4 cilindros, no importa el motor. Por ejemplo, este es un 2008 3.0 con falla en todos los cilindros. Le flashea la luz a veces cuando va manejando. El problema, y siempre hay que hacer la inspección visual primero antes de cambiar componentes. Este carro tiene el tubo del aire roto, podemos ver ahí, y de este lado también. Esto puede ser la causa principal de que el sensor MAP no lea correctamente el aire que está entrando al motor y provoque el código P0300.